24/7 denk ich immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Narben hab ich nun in meinem Gesicht. Farbe in der Haut, ja diesen Schmerz, den hab nur ich. I think we are different. Our love was so magnificent. I tried so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself. Selamat datang, penggemar otomotif di Indonesia. Hari ini, kita akan menjelajahi kehebatan Kia Grand Carnival 2024, sebuah MPV 11 kursi yang menghadirkan kenyamanan luar biasa dan ruang yang luas. Mari kita simak bersama apa yang membuat mobil ini begitu mengagumkan di pasar otomotif Indonesia. Kia Grand Carnival 2024 memukau dengan desain eksterior yang elegan dan proporsional. Garis-garis yang tegas dan bentuk aerodinamis memberikan tampilan yang modern dan tangguh. Dengan ukuran yang besar, Grand Carnival memastikan keberadaannya menonjol di jalan raya, sementara desain lampu yang tajam menambah kesan mewah pada mobil ini. Masuki kabin, dan Anda akan segera menyadari keunggulan Kia Grand Carnival dalam hal ruang dan kenyamanan. Dengan 11 kursi yang tersusun rapi, mobil ini menjadi solusi ideal bagi keluarga besar atau pengguna yang menghargai fleksibilitas tempat duduk. Material interior yang berkualitas tinggi dan desain yang ergonomis menciptakan pengalaman berkendara yang nyaman untuk semua penumpang. "24/7 denk ich immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Narben." Dalam hal performa, Kia Grand Carnival 2024 tidak mengalami kekurangan. Ditenagai oleh mesin yang handal, mobil ini memberikan daya yang cukup untuk menangani beban penuh dari jumlah penumpang yang besar. Sistem suspensi yang canggih juga menawarkan keseimbangan optimal antara kenyamanan dan stabilitas. Tidak hanya memberikan kenyamanan dan ruang, Kia Grand Carnival 2024 juga dilengkapi dengan fitur-fitur teknologi terkini. Sistem infotainment yang canggih, konektivitas yang luas, dan fitur keselamatan seperti pengereman otomatis dan kamera pengawas membuat pengalaman berkendara semakin menyenangkan dan aman. Ketika kita membahas efisiensi bahan bakar, Kia Grand Carnival 2024 tidak hanya menawarkan ruang yang luas, tetapi juga performa yang hemat bahan bakar. Dengan teknologi yang canggih, mobil ini dirancang untuk memberikan efisiensi maksimal dalam setiap perjalanan. Demikianlah, Kia Grand Carnival 2024 memang layak disebut sebagai MPV luar biasa dengan kemampuan menampung 11 penumpang. Berikan pendapat dan pengalaman Anda di bagian komentar di bawah, serta jangan lupa untuk like, subscribe, dan aktifkan lonceng pemberitahuan agar tidak ketinggalan ulasan mobil dan konten otomotif lainnya. Terima kasih telah menyaksikan, dan sampai jumpa pada video berikutnya. Nicht mehr da und ich will, dass du weißt, ja die Liebe am Arsch und die Herzen sind kalt, ja ich bin heute allein und doch sag ich dir eins, gib das hier jetzt auf, denn wir sind nicht mehr zwei. Hab mich grad verliebt und doch war ich dir fern, gibst mir einen Hieb und ich seh einen Stern, es brennt noch das Licht, doch es ist weit entfernt, die Liebe vergeht, doch ich fühle den Schmerz. Ich will dich nie mehr sehen, ja ich werde